Том волонтёръяс уджалӧны Вым юлӧн джуджыд вадорын, Шӧр тыла грездын. Найӧ вӧчӧны часовня стенъяссянь ва нуӧдӧм кырӧд, лӧсьӧдӧны пыранін да туйсӧ. Тайӧ кадръясас, мый вӧчис Онежскӧй Богородицкӧй вичкоса настоятель игумен Антоний, тыдалӧ вӧчӧм уджыс. Это очень серьёзная такая работа проделали ребята с девчатами. Да, серьёзная работа. Миян водзын 19-ӧд нэмса часовня да колокольня. Буретш татшӧмсӧ кызвыннас стрӧитлісны сійӧ кадас войвылын. Эмӧсь сыӧн и гусяторъяс. Стенъясысь позьӧ аддзыны мастеръяслысь нимъяс, кодъяс сійӧс кыпӧдлісны да дзоньтавлісны. Со на пиысь ӧти. 1838 год, строитель Алексей Лапин. Ов серти позьӧ тӧдмавны, мый часовняӧс кыпӧдіс татчӧс киподтуя войтыр. Матӧ 150 во мысти, кольӧм нэмся 8-ӧд вояс помсянь ӧнія лунъясӧдз Веденскӧй часовня дзоньталӧны и республикаса волонтёръяс. Юрнуӧдӧ наӧн Сергей Павлюшин. Эта часовня одна из пяти. Тайӧ часовня зэв важся. Кыпӧдлісны сійӧс 19-ӧд нэмын на. Комиын татшӧмыс колис сӧмын нёль. Важджык часовняяс меститчӧны сӧмын Удора районын. Часовняыс зумыда сулалісны став неминуча вылӧ видзӧдтӧг. Сыкӧд нинӧм эз ло и ыджыд пӧжар дырйи, коді вӧлі 2020-ӧд воын. Аттьӧаӧсь грездын олысьяслы, вежа войтыр да волонтёр-реставраторъяслы, кодъяс зільӧны видзны культура боксянь тӧдчана стрӧйбасӧ. Налӧн зільӧмӧн колис весиг иконостаслӧн ӧткымын юкӧн. Вӧчліс сійӧс Зырянса нималана вундалысь Фалалей Иванович Жаков, Каллистрат Жаковлӧн батьыс. Ачыс Каллистрат том дырйи тшӧтш волӧма часовняӧ да гижӧма та йылысь аслас автобиографияын. И, как он сказал, на колокольне этой часовни. Сійӧ гижӧ, мый часовняӧ пыралӧм вежис став сылысь олӧмсӧ. Та бӧрын ме босьтчи водзмӧстчыны наукаын, туявны чужан му. Сӧвет кадӧ став ӧбразсӧ вӧлі сетӧма Коми АССР-са республиканскӧй чужан му туялан музейӧ. Тані сӧмын налӧн копия, мый вӧчисны грездын олысьяслӧн корӧм бӧрын. А Национальнӧй музей лӧсьӧдіс аслыспӧлӧс онлайн информационнӧй ресурс. И история, и описание всех икон, и описание. Сэтысь унджыктор позьӧ тӧдмавны ӧбразъяс йылысь, коді найӧс серпасаліс да кор. Колӧ пасйыны, мый республикаын некод татшӧмсӧ эз вӧчлы. Экспертъяслӧн висьталӧм серти, тайӧ миян республикаын дзик ӧти дзонь иконостас, мый артмис видзны пу часовняын. Важджык ӧбраз серпасалісны 1800-ӧд воясӧ. Чайтӧны, мый сійӧс дасьтіс Косланса ӧбраз вӧчысь Яков Попов. Мӧд образысь, мый сиӧма Вежа Степанлы, аддзисны кырымпас да во. 1828-ӧд во. Авторыс Фёдор Сидоров. Всем хорошо известен Кенозерский национальный парк. Быдӧнлы бура тӧдса Кенозерский парк. Мыйкӧ татшӧм сяма и миян республикаын эм. Збыльысь, войвывса архитекторлӧн аслыспӧлӧс, ӧтувъя шензьӧдана пу часовня, мый артмис видзны миян кадӧдз, кӧні колис эз сӧмын ортсы, но и пытшкӧс мичлун. Часовня да иконостас дзоньталӧм серти уджъяс мунӧны водзӧ. Виччысьӧ реставрация и Страшнӧй суд образ. Миян пиысь быдӧн вермас пуктыны ассьыс пай Вымскӧй вежинъяс видзан проектӧ. Сьӧм сетысьлысь нимъяссӧ гижасны Туръяыбса вичколӧн казьтылан небӧгӧ. Александра Терентьева, Елена Красильникова, «Юрган» телеканал, Княжпогост район.